Bonsoir les amis, heureuse de vous retrouver avec une nouvelle lecture des regrets de Du Bellay. Allons-y. Sonnet 17. Après avoir longtemps erré sur le rivage, où l'on voit la montée tant de chétifs de cour, tu as atteint le bord où tout le monde court, fuyant de pauvreté le pénible servage. Nous autres cependant le long de cette plage, en vain tendant les mains vers le nautonnier sourd, qui nous chasse bien loin, car pour le faire court, nous n'avons un quatrain pour payer le nolage. Ainsi donc tu jouis du repos bienheureux, et comme font là-bas ces doctes amoureux, bien avant dans un bois te perds avec ta dame. Tu bois le long oubli de tes travaux passés, sans plus penser en ceux que tu as délaissés, criant dessus le port ou tirant à la rame. Sonnet 18. Si tu ne sais, Morel, ce que je fais ici, je ne fais pas l'amour ni autre tel ouvrage, je courtise mon maître et s'y fais davantage, ayant de la maison le principal souci. Mon Dieu, se diras-tu, quel miracle est-ce si que de voir Du Bellay se mêler du ménage et composer des vers en un autre langage. Les loups et les agneaux s'accordent tout ainsi. Voilà que c'est, Morel, la douce poésie, m'accompagne partout, sans qu'autre fantaisie, en si plaisant labeur, me puisse rendre oisif. Mais tu me répondras, donne, si tu es sage, de bonheur congé au cheval qui est d'âge, de peur qu'il ne s'empire et devienne poussif. Sonnet 19. Cependant que tu dis ta Cassandre divine, les louanges du roi et l'héritier d'Hector, et ce Montmorency, notre Français Nestor, et que de sa faveur Henri t'estime digne, je me pourmène seul sur la rive latine, la France regrettant et regrettant encore, la France regrettant et regrettant encore, mes antiques amis, mon plus riche trésor, et le plaisant séjour de ma terre angevine. Je regrette les bois et les champs blandissants, les vignes, les jardins et les prés verdissants, que mon fleuve traverse ici pour récompense, ne voyant que l'orgueil de ces monceaux pierreux, où me tient attaché d'un espoir malheureux, ce que possède moins celui qui plus y pense. Sonnet 20. Heureux de qui la mort de sa gloire est suivie, et plus heureux celui dont l'immortalité ne prend commencement de la postérité, mais devant que la mort est son âme ravie. Tu jouis mon ronsard même durant ta vie, de l'immortel honneur que tu as mérité, et devant que mourir rare félicité, ton heureuse vertu triomphe de l'envie. Courage donc, Ronsard, la victoire est à toi, puisque de ton côté la faveur du roi. Jas du laurier vainqueur tes temples sous couronne, et jas la tourbe épaisse alentour de ton flanc, ressemblent ces esprits qui là-bas environnent le grand prêtre de Thrace au long sourplis blanc.